Phaisalo Churaibari Sale Tax Gate ni simi Agartala phaising thangwi tongmani jorao kaisa oxygen bullet malkhungni gas ongkhormani nukjakha. Paithago fire service ni adongrok phaimani bai kaisa kotor patimungni yakni katikha. Koktwmani bisingtwi patimungno sawi khwnarwkha fire service ni khoroksa adong bullet malkhungo kwbangma khlaiwi oxygen twlangjak tongmani. Abohai joraono achomsa bullet malkhungni gas ongkhormani hwnwi paithago patimungno twiwi koktwma rohorjakha Premtola fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo gas thangwi tongmani a malkhungno swnamjakha hwnwi sakha fire service ni khoroksa adong. এটা তো এটা ট্যাঙ্কি গাড়ি লাইনে ছিল, ওটা ওরা লিক হয়েছে। তো লিক হওয়ার দরুন আমরা কয়েকটা গাড়ি ফটাফট ছেড়ে দিয়েছি, বাস এটা চলে গিয়েছে আগরতলা। এটা মানে যখন গ্যাসগুলা লিক হইতাছে, তখন নিয়ন্ত্রণে কে আনছে দমকল কর্মীরা? হ্যাঁ, দমকল কর্মী তখন জরুরি অবস্থা আয়া পড়ছে এখানে গেটে। বুঝছি, এটা আপনারা চেক গেটে ঢুকার আগে হইছে ঘটনা? আমরা চেক গেটে ঢুকার আগে। মানে গাড়িটা কই যাইতো আছিল এমনে? আগরতলা। কিতা আছিল গাড়ির মধ্যে? Nitrogen gas. ইয়ে হইছে, এখন মোটামুটি পরিস্থিতি স্বাভাবিক আছে? হ্যাঁ, পরিস্থিতি স্বাভাবিক। আপনি কি পদে আছেন এখানে? আমি তো clerical. MVA? MVA দপ্তরে ক্লারিক্যাল। এমভিএ পোস্টে ক্লারিক্যাল। নাম কি আপনার? হেলাপন চৌধুরী। Bureau Report, Chini Khorang.